Nos a amplia tambe e grupo di persona ku no mester pidi un permiso mas. Ya bou di lei aktual, personanan nasí na Aruba, dus hulandes, dus ban pone persona nasí na Aruba ku tin nashonalidat hulandes, no mester pidi un permiso, por ehèmpel, lanta un eenmanszaak òf pa bira direktor. Basá riba hurisprudensia, esaki ta konta tambe personanan ku naturalisá komo hulandes na Aruba. I awor aki nos a amplia e kategoria aki ku dos grupo di persona mas, ku ta eigenlijk e personanan ku ta yu di esnan ku ta nasí na Aruba, pero ku mes no a nase na Aruba. Dus ban pone yu di arubiano, por ehèmpel, ku ta nasí afó, tambe ta kai bou di e klóusula aki, pues nan tampoko no mester pidi mas un vestigingsvergunning pa habri un eenmanszaak òf pa bira direktor di un kompania. I tambe nos a amplia ku personanan ku no a nase na Aruba, pero ku ta kasá òf ku tin un geregistreerd partnerschap ku un persona ku ta kualifiká komo un lokal. Dus i ku tin un verklaring van rechtswege pa por ta na Aruba. Dus nos a disidí ku na momento ku Dimas ta bisa ku un persona tin e derecho pa ta na Aruba van rechtswege, e ora tambe nos ta pensa ku nan mester tin e posibilidat pa habri nan negoshi. Nos a enfoká tambe, manera ta pone den e programa di gobernashon, riba desaroyo di área di San Nicolas i Oranjestad i pa atraé invershon nobo. Nos a simplifiká e proseso pa invershonista internashonal tambe haya vergunning na forma mas fásil den sentro di Oranjestad i San Nicolas, pa asina nos por kumpli ku e vishon òf pa kuminsá ehekutá e vishon ku gobièrnu tin pa e dos sentronan aki, ku pa Oranjestad un sentro di bibienda, gastronomia i business, i pa San Nicolas un sentro di bibienda, business, gastronomia i kultura, asina dunando kontenido na Creative Cities. Pa e motibu ei nos a disidí di amplia e parti aki i duna asina mas posibilidat pa invershon por tuma lugá den e área aki tambe. Nos a perkurá pa inkorporá den e sistema di vestigingsvergunning e prinsipio di sostenibilidat, kaminda ku bai bin desaroyo ku por ta dañino pa naturalesa, nos ta eksigí nan pa entregá un social impact, un environmental impact assessment, pa asina por evaluá kon nan ta afektá nos medio ambiente. E vestigingsbeleid nobo aki ta optenibel riba e website di Departamento di Asuntu Ekonómiko. E ta drenta na vigor 1 di òktober próksimo. I mi ta kere ku esaki ta e base ku nos mester pone pa desaroyá un ekonomia nobo. Ta nesesario pa nos prosesonan kana lihé, pa nos permisonan sali lihé. I asina aki mi ta kere nos duna kontenido na kompromiso ku nos a hasi pa redusí red tape i pa diversifiká nos ekonomia. Mi ta kontentu ku nos por presentá e vestigingsbeleid nobo aki awe. Ta un trabou ku a tuma su tempu. I mi ta agradesido na e personal dinámiko di Departamento di Asuntu Ekonómiko ku a yuda nos den e proseso aki i a traha pa yuda pa nos logra e meta aki i kontentu ku nan ta parti di esaki. E vestigingsbeleid, manera mi a menshoná, ta kompletamente modernisá. Ta un vestigingsbeleid digitalisá i enfoká riba duna servisio na kliente.